La primera vez que lo dije en voz alta, sentí que el aire se volvió espeso, imposible de respirar. Sofía dijo, siempre creí que estabas ahí para cuidarme. Y yo respondí, en silencio, porque la verdad me ahogaba. Era mi deber protegerla, pero cada decisión que tomé la empujó más cerca del abismo. En las noches me despertaba con su voz llamando mi nombre, como si todavía confiara en mí. No fui el monstruo en apariencia, pero lo fui en esencia. Detrás de cada gesto amable escondía la culpa de haber fallado. Nadie sospechaba, ni siquiera Sofía, que aún pensaba que yo era su refugio. Pero la verdad es que fui su verdugo. Y aquí estoy, confesando, porque el silencio me está matando. Recuerdo la primera vez que Sofía me tomó de la mano, confiando en mí como si fuera un héroe. Nadie imaginaba que detrás de mi sonrisa había un pozo de silencio y errores. Ella dijo, prométeme que siempre estarás. Y lo prometí, aunque sabía que era mentira. Esa promesa pesaba más que cualquier cadena, me mantenía despierto cada noche. Cada gesto de cariño de ella era un golpe en mi pecho, recordándome que yo era incapaz de sostener la ilusión. No se trataba solo de fallarle, sino de destruirla poco a poco sin que lo notara. Y en ese juego cruel, fui yo quien eligió callar, esperando que el tiempo hiciera su trabajo sucio. Pero el tiempo nunca borra, solo acumula. Nunca fui el héroe que ella veía. En las reuniones familiares me observaban como el hermano mayor perfecto, seguro, firme, el que nada podía quebrar. Pero dentro de mí había grietas que se ensanchaban cada día. Sofía confiaba en esa imagen, nunca en lo que yo era realmente. Mis silencios la engañaban más que mis palabras. Ella decía, eres mi refugio. Y yo respondía con una sonrisa hueca, sabiendo que era su verdugo disfrazado. La gente no escucha los gritos que se esconden detrás de las risas. Tampoco ella. Hasta ahora. El silencio se convirtió en mi arma. Cuando Sofía me buscaba con sus preguntas inocentes, yo respondía con evasivas suaves. Creía protegerla, cuando en realidad la hundía más. Cada secreto oculto era un ladrillo en el muro que nos separaba. Yo me decía que era por su bien, pero era por miedo, por cobardía. El miedo a que me viera como soy, un traidor. Ella confiaba tanto que incluso mis mentiras parecían verdad. Eso me desgarraba porque sus ojos brillaban con fe y yo los apagaba sin que ella lo supiera. No sé cuándo el silencio dejó de proteger y comenzó a destruir. Sofía decía, confío en ti más que en nadie. Y esas palabras eran puñales en mi piel. Cada secreto que callaba era una piedra lanzada contra ella, aunque aún no lo supiera. Yo me convencía de que algún día todo tendría sentido, que mi silencio sería justificado. Pero no. Ahora sé que lo único que hice fue arrebatarle lo único que tenía. La certeza de estar a salvo conmigo. Y esa certeza la destruí con mis propias manos. El peso de la promesa incumplida comenzó a deformar mi vida. Sofía repetía con inocencia que yo era su única certeza. Yo asentía, aunque mi interior gritaba lo contrario. Cada mirada suya era un recordatorio de que la traicionaba con cada silencio. Fingía fortaleza, pero dentro de mí había un niño roto que jamás aprendió a proteger. En mis noches de insomnio escuchaba su voz diciendo, confío en ti. Y esa frase era un eco cruel que me ataba más a la mentira. No había escapatoria. Todo lo que hacía era alimentar el engaño que tarde o temprano se derrumbaría sobre nosotros. Intentaba convencerme de que mi silencio era protección, que callar era salvarla. Pero la verdad es que era miedo. Sofía no entendía el peso que yo cargaba y quizá nunca debía entenderlo. Ella decía, tú eres lo único que me sostiene. Y yo me sentía un impostor en mi propio papel. Cada día su confianza crecía y cada día mi mentira se hacía más pesada. No podía decirle que detrás de mi mirada había ruinas, que mi fortaleza era un teatro mal construido. Callar se convirtió en mi condena, y cada palabra que no dije fue un clavo más en su fe ciega. Los demás veían en mí al hermano perfecto. Nadie sospechaba que cada gesto de ternura estaba contaminado por la mentira. Sofía me defendía ante todos, decía que yo era la única persona que nunca la fallaría. Yo sonreía, agradecía en silencio,
pero por dentro me hundía. Su inocencia era mi condena. Me decía, si tú estás, nada malo puede pasarme. Y yo, con cada asentimiento, la acercaba al abismo. No fui su salvación, fui su verdugo enmascarado en el amor de un hermano. Y la farsa continuaba, sostenida solo por mi silencio. El silencio creció tanto que empezó a ser un personaje más entre nosotros. Cuando Sofía me preguntaba por qué parecía cansado, yo inventaba excusas torpes. Ella confiaba en cada palabra. No veía que yo escondía un pozo oscuro detrás de mi calma. A veces pensaba en confesarle todo, pero al verla sonreír, mi cobardía me paralizaba. ¿Cómo destruir la fe de alguien que cree que eres su refugio? Era más fácil mentir que arriesgarme a perderla. Así seguí, levantando muros de silencio que parecían protegerla, pero que en verdad la estaban aislando conmigo. No entendía que con cada palabra callada estaba creando un monstruo hecho de sombras y secretos. Sofía repetía que yo era su verdad, y esas palabras eran la mentira más cruel que pude aceptar. Ella me miraba como si yo fuera un faro en medio de la tormenta. Pero yo era la tormenta. Y pronto, cuando la verdad saliera, esa luz que veía en mí se apagaría para siempre. Lo sabía, pero aún así callaba, porque el miedo era más fuerte que el amor. La tensión comenzó a crecer como una sombra imposible de apartar. Sofía notaba mis ausencias, mis silencios más prolongados, y me preguntaba, ¿qué escondes de mí? Y yo fingía una sonrisa débil, intentando desviar la tormenta que ya se gestaba. Cada mentira me alejaba, pero al mismo tiempo me encadenaba más a ella. El miedo a la verdad me hacía torpe, nervioso, incapaz de sostener sus ojos. Mi máscara comenzaba a resquebrajarse, y aunque me juraba que lo hacía para protegerla, en el fondo sabía que el secreto estaba a punto de devorarnos a ambos. Las preguntas se volvían más insistentes. Sofía decía, no eres el mismo de antes. Y yo sentía un escalofrío recorrerme, porque tenía razón. Ya no era el hermano protector, sino un extraño consumido por el miedo. Cada palabra suya era un espejo que reflejaba mis fallos. Y en lugar de responder, prefería callar, levantar muros más altos. Creía que si resistía un poco más, todo pasaría. Pero no pasaba. El silencio me delataba más que cualquier confesión. Sofía me miraba con una mezcla de amor y duda, y yo entendía que mi mentira empezaba a romperse delante de ella. Mis noches eran un campo de batalla. Cerraba los ojos y veía a Sofía llamándome con esa voz confiada que me hundía más en mi mentira. Despertaba sudando con la culpa pegada a la piel. Intentaba convencerme de que aún tenía control, pero era mentira. Ya no dominaba nada. El secreto crecía, ocupaba cada rincón de mi vida. Y Sofía, con sus ojos verdes, parecía cada vez más cerca de descubrirlo. Yo quería gritar, liberarme, pero al verla dormir tranquila, me quedaba mudo, prisionero de mi cobardía. Era un monstruo disfrazado de hermano. Un día Sofía me miró con un brillo distinto en los ojos, mezcla de miedo y desconfianza. Dijo, me ocultas algo, lo siento. Esa frase me atravesó como un cuchillo. Ya no podía esconderme detrás de mis gestos, porque ella empezaba a ver más allá. Cada mentira pronunciada se convertía en un veneno. La amaba y la traicionaba en el mismo suspiro. Quise hablar, pero mis labios se cerraron, como si el secreto tuviera vida propia y me dominara. Sofía esperaba una respuesta, y yo solo le di un silencio que pesaba más que cualquier palabra. La verdad se agitaba en mi garganta, pidiendo salir. Pero mi miedo era más fuerte. Sofía me miraba con ojos cargados de preguntas y yo respondía con excusas vacías. Cada palabra falsa era un ladrillo más en la prisión que yo mismo construía. Ella confiaba, pero ya no del todo. Su fe se tambaleaba y yo lo sabía. Estaba a punto de perder lo único que me quedaba, la imagen de refugio que aún sostenía en su mente. No era cuestión de si me descubriría, sino de cuándo. El silencio se había convertido en una cuenta regresiva. El día que descubrí la verdad, mi mundo se quebró. No era yo el único que guardaba secretos. Sofía sabía más de lo que aparentaba. Cuando dijo, he leído tus cartas escondidas,
sentí el suelo desaparecer bajo mis pies. La mentira que construí con tanto cuidado ya no servía de nada. Mi silencio había dejado huellas y ella las siguió hasta desenterrar lo que intenté ocultar. No fue inocente todo el tiempo como yo creía. Su mirada no era de sorpresa, sino de decepción, y entendí que el refugio que ella buscaba ya había colapsado antes de que yo pudiera confesar. La traición no era solo mía. Sofía había espiado mis silencios, había hurgado en mis secretos. Dijo, no eres quien yo pensaba. Su voz fue un golpe seco, más fuerte que cualquier grito. En ese instante comprendí que ya no era el guardián de su fe, sino el culpable de su desmoronamiento. Y lo peor no fue su descubrimiento, sino su mirada. No había odio, había una tristeza tan profunda que me partió en dos. La inocencia que siempre le atribuí se había roto, y su dolor era también mi condena. El giro inesperado no era que Sofía descubriera mis cartas, sino lo que contenían. Ella leyó las confesiones que nunca pensé mostrar. Cada línea revelaba mis miedos, mis culpas, y lo que yo había callado durante años. Ella murmuró, «Sabías lo que me hacían y callaste». Esa frase me destruyó. No solo fallé en protegerla, sino que fui cómplice de su dolor al guardar silencio. El secreto ya no era solo mío, era el veneno que también corría por sus venas. Y el juicio estaba en sus ojos, implacable y definitivo. Todo lo que creía controlar se me escapó de las manos. Sofía ya no era la niña inocente que yo debía proteger. Era la víctima consciente de mi traición. Dijo con voz rota, «Me dejaste sola». Esa frase retumbó en mis huesos. Su dolor no venía solo de lo que sufrió, sino de saber que yo lo permití. Mi silencio fue un cuchillo que la desgarró más que cualquier enemigo. Y en su mirada entendí que ya no había regreso posible. Había perdido la última chispa de confianza que aún me quedaba. El golpe final del giro fue darme cuenta de que Sofía ya no me necesitaba. Ya no me veía como su refugio, sino como el origen de su ruina. Yo había pasado años creyendo que callaba para protegerla, pero en realidad la destruí con ese mismo silencio. «¿Pum?», ella susurró, «No fuiste mi guardián, fuiste mi verdugo». Y esas palabras fueron la sentencia que jamás olvidaré. Mi deber había sido salvarla, y en cambio la empujé hacia el mismo dolor del que juré mantenerla a salvo. Ya no era cuestión de secretos, era el derrumbe total de lo que fuimos. El momento que más temía llegó sin aviso. Sofía gritó, «Lo sabías todo y callaste». Sus palabras me desgarraron como cuchillas. No tenía dónde esconderme. Ya no había máscaras, ni excusas que pudieran sostenerme. La verdad se derramó en silencio, pesando más que cualquier confesión. Yo, que debía protegerla, la había condenado con mi silencio. Mi respiración era un temblor, mi cuerpo una ruina. Quise suplicar perdón, pero hasta mi voz se quebró. En ese instante, supe que todo estaba perdido y que no había marcha atrás. Intenté hablar, pero mis labios no emitían más que balbuceos rotos. Sofía lloraba, no de rabia, sino de una tristeza que me rompía aún más. «Me dejaste sola», repitió entre sollozos. Yo me desplomé de rodillas, incapaz de sostener su mirada. El dolor que yo le causé ya no podía esconderse. Era visible, era tangible, era eterno. Cada lágrima suya era un golpe directo a mi pecho. Quise extender mis manos hacia ella, pero se apartó, y comprendí que mi traición era irreparable. No había perdón en su voz. Solo el eco de lo perdido. El clímax no fue un grito. Fue el silencio que siguió. «No». Sofía me miró con ojos vacíos y dijo apenas audible, «Ya no eres mi refugio». Esa frase apagó todo dentro de mí. Fue como si la vida entera se desmoronara en un segundo. Me sentí más desnudo que nunca, expuesto, sin armas, sin defensa. No podía negar, no podía justificar. Solo podía aceptar que había destruido lo único que juré cuidar. La tormenta seguía afuera, pero dentro de mí el estruendo era aún más fuerte. Era la caída final de todo lo que yo era. Quise correr hacia ella, detenerla,
pero mis pies estaban clavados en el suelo. Sofía susurró con voz temblorosa: «Me destruiste». Ese eco retumbó más fuerte que cualquier trueno. Yo levanté la mano como si pudiera alcanzarla, pero ella retrocedió. Cada paso que daba lejos de mí era un pedazo de mi vida que se arrancaba. No quedaba nada de la confianza que alguna vez nos unió. Solo quedaba la certeza de que mi silencio había sido más cruel que cualquier palabra. Y esa certeza me hundía en un abismo del que ya no saldría. La tormenta alcanzó su centro en un instante brutal. Sofía gritó: «Eras mi hermano y me fallaste». Esa palabra hermano me aplastó más que todo lo demás. No fui víctima de mis decisiones, fui verdugo de su fe. Mis lágrimas se mezclaron con la lluvia, pero no aliviaban nada. La confesión no era necesaria, ya estaba escrita en mis ojos, en mi temblor, en mi ruina. El clímax no fue una explosión, fue el vacío absoluto que nos rodeó. Sofía se alejó en silencio, y yo quedé destruido, sin más que mi propia culpa como compañía. La tormenta pasó, pero no dejó paz, solo ruinas. Caminé por la casa vacía, cada rincón impregnado de su ausencia. Sofía no estaba, y el silencio era insoportable. Pensé que al confesarme sentiría alivio, pero lo único que encontré fue un vacío más hondo. «Ya no eres mi refugio», me repetía, y esas palabras resonaban en las paredes desnudas. Miré mis manos temblorosas, las mismas que debieron protegerla y que en cambio la empujaron hacia la oscuridad. El eco de mi culpa era lo único que me acompañaba. Salí a la calle buscando aire, pero la ciudad parecía igual de rota que yo. Las voces de la gente eran lejanas, apagadas, como si no me pertenecieran. Caminaba sin rumbo, repitiendo en mi cabeza cada frase de Sofía. No había redención, solo cicatrices. Intentaba convencerme de que hablar me había liberado, pero era mentira. Ahora todos mis pecados tenían forma y sonido. Ya no eran fantasmas, eran recuerdos imborrables. El peso de mi silencio convertido en condena eterna. Me detuve en una iglesia, buscando consuelo en un lugar que ya no podía darme nada. Encendí una vela y la llama tembló como mi respiración. Me arrodillé, pero no recé. ¿De qué sirve orar cuando tu crimen ya está consumado? Sentí que las paredes me observaban, que hasta los santos me daban la espalda. No pedía perdón, porque sabía que no lo merecía. Solo quería entender en qué momento pasé de ser protector a verdugo. La respuesta nunca llegó. Al salir, me encontré con mi propio reflejo en una ventana. Apenas me reconocí. Tenía la mirada apagada, la piel marcada por el insomnio y el peso de los años que no viví, sino que cargué. Pensé en Sofía, en cómo me vería ahora. Ya no era el hermano fuerte, ni el refugio en el que creyó. Era un hombre derrotado, consumido por su propia culpa. El reflejo me devolvió la verdad que siempre evité. Yo mismo me había destruido al destruirla a ella. Volví a casa con la certeza de que ya nada sería igual. El silencio me recibió como un castigo, más pesado que cualquier palabra. Me senté en la cama vacía y cerré los ojos. La imagen de Sofía, alejándose, fue lo último que vi en mi mente. No sé si algún día podré perdonarme, ni si ella podrá hacerlo. Lo único que sé es que el deber que tuve de protegerla lo convertí en su condena. Y aunque lo confiese 1000 veces, la verdad seguirá siendo la misma. Yo la destruí. El silencio de la madrugada se convirtió en mi única compañía. Caminé por la ciudad como un fantasma, arrastrando los pies entre sombras y farolas apagadas. Sofía ya no estaba, y cada rincón me devolvía su ausencia. Recordé sus palabras. Me fallaste, como un eco interminable. No necesitaba que ella siguiera aquí para sentir su juicio. Lo llevaba tatuado en cada latido. Y mientras el cielo se abría lentamente con la luz del amanecer, comprendí que no había redención posible. El deber que una vez fue mi escudo, terminó siendo mi condena eterna. La gente pasaba a mi lado sin mirarme, como si fuera invisible. Tal vez lo era. Sentía que mi confesión me había borrado del mundo. Yo había destruido lo único que importaba, y ahora no era más que un espectro entre cuerpos vivos. Pensé en hablar, gritar mi culpa al viento, pero ¿quién escucharía?
¿Quién podría perdonarme cuando ni yo podía hacerlo? El ruido de la ciudad despertando me golpeaba como un recordatorio cruel. Todo seguía, menos yo. Yo quedé detenido en el instante de mi traición, incapaz de salir. Me refugié en un banco del parque, con la mirada perdida en los árboles desnudos. Cerré los ojos y vi a Sofía, caminando lejos de mí, como aquella última vez. Su figura se desvanecía entre la niebla. Dije en voz baja: perdóname, aunque sabía que esas palabras jamás la alcanzarían. El aire frío me atravesaba los huesos, pero el verdadero frío estaba dentro. Era la certeza de que nunca más volvería a escuchar su risa, ni sentir su confianza. Había matado todo eso con mis propias manos. El mundo seguía en movimiento, pero yo me quedé congelado. Escuché pasos detrás de mí, y por un instante creí que era Sofía. Me giré, con el corazón desbordando esperanza, pero no había nadie. Solo el eco vacío de mi imaginación. Me reí, un sonido quebrado, porque entendí que lo único que quedaba de ella eran recuerdos. No supe si llorar o maldecir. La realidad era clara: mi silencio había hecho de mí un asesino de lo intangible, y ya no quedaba nada por salvar. Me quedé solo en medio del parque, con el corazón latiendo como un tambor roto. No hubo redención, ni alivio, ni paz, solo un murmullo en mi cabeza que repetía la verdad final: era mi deber protegerte, y te destruí. Esa frase se convirtió en mi condena y en mi epitafio. No sé si alguien escuchará esta confesión, ni si importará. Pero al decirlo en voz alta, al menos acepto que mi vida ya no me pertenece. Pertenece a la culpa, a la sombra de Sofía y al silencio que nunca dejará de perseguirme.